Mambu kaangghuy ngandung nè, Pak. Coba mon kèng atang-tangan, coba ta' osa ngandung asli 9 bulân 10 arè, ngala' nyèyor, ngala' nyèyor, Pak, jhâ' jâ-rajâ, ghedheng-seddheng, ngala' nyèyor, jhâ' bân seppetta, buwâng seppetta. Marè buwâng seppet, sabâ' ka bujel nè, Pak, dung-andungan samènggu, bâ. Sabâ' ka bujel, talè'èn ka budi, tèdung bân nyèyor, akemmè bân nyèyor, ngarè' bân nyèyor, asepèdaan bân nyèyor, mandi bân nyèyor. Mon kellar samènggu, kèng terro taowa orèng lakè'en ghulâ, Pak. Èngghi, Pak, ghi? Samènggu, Pak, samènggu. Dung-andungan nèka coma bânnè ngandung ongghu, Pak. Ngghi, kan mèla rèng binè' èberri' rèng paparèng bi' Allah sè lowar biyasa. Ghân ngandung, dusana bi' Allah èsapora, alhamdulillah. Sè nomer sèttong. Nomer duwâ', rembi'. Ta' bisa wakèlèn ghulâ bân ajunan. Rembi', taro'na nyabâ, Pak, rèng binè' kènto. Èngghi. Kan mèla ta' nemmo jhâlân na' poto kènto. Mon pas ana' bângala ka rèng towa, ta' nemmo jhâlân kaangghuy maso'a sowarghâna Allah. Mon ta' èsapora bi' rèng seppo, Pak. Èngghi mon èsapora, Allahumma sholli ala Muhammad. Ngandung lahir, rembi' taro'na nyabâ ka'dinto. Pas sè nomer terakhir, rèng binè' tapa dhâri nyosowèn zaman duta. Oh, nyosowèn, Pak. Masya Allah. Rèng binè' lè'-alè' kan-panakan, la-bhâlâ. Orèng nyosowèn kènto, ca'èpon aghâma, ca'èpon kitab, palèng sakonè' 2 taon. Palèng sakonè' kènto. Bân kènga'è, kakanan sè palèng bhâghus ka bhâji' èngghi kènto aèng soso. Èngghi, Pak, ghi? Adâ' kakanan sè padâ bân aèng soso kènto, tarètan. Kan mèla mon andi' ana', tolong mon bisa, jhâ' parèngè dhâ'ârân laèn, dhâ'ârân aèng soso. Ka'dinto aèng soso kènto asli ghâbâyna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadâ' carètana aèng soso bâru, tarètan, adâ', tarètan. Adâ' aèng soso bâru, mè' bâru, yâ, tarètan, jhâ' ta' kangènan, tarètan. Èngghi, Pak, ghi? Ca'èpon bâru dhing la èbuwâng, oh, bânnè bâru nyo'-nyo' rotè. Kèng ngoronyo soso èbuwâng, polana ngoronyo. Mon bâru yâ ta' bâdâ, adâ' aèng soso bâru. Bâru yâ dhika èmma jhâ' tèngka ta' kangènan, Pak. Hebat aèng soso nè, hebat, tarètan. Bâddhâna mèrèng aèng sosona ta' nompa, tarètan. Alhamdulillah. Makè mèrèng ta' nompa. Hebat aèng soso. Asli ghâbâyna Ghustè Allah. Kan mèla palèng sakonè' okoranna na'-kana' nyoso kènto 2 taon lebbi sajân saè. 3 taon sajân saè. Nèka manfaatta ka otak, tarètan. Manfaatta maghili dâ' ka otak. Rajâ manfaatta kènto. Anyosowè ana' lebbi dâri 2 taon. Palèng sakonè' okoran ca'èpon olama è kitab, palèng sakonè' 2 taon. Mala dâri mandina aèng soso. Orèng bânnè tarètan kalabân nyoso, pas dhâddhi tarètan, tarètan. Èngghi napa bhunten? Sabâb nyoso dhâddhi tarètan. Nèka bâdâ orèng binè' lahir, lahir lakè'. Nyoso-nyoso ana' asli. Pas dâteng orèng kapatèyan, embu'en matè. Pas mènta tolong, "Tolong, sosoaghi." Bânnè la-bhâlâ, pas èsosowè. Tarètan bânnè ka tarètan, bân sè sosowan nèka tarètan. Nèka ana'na sè ana'na, sè nyoso asli, ana' asli. Wah, nèka bâdâ orèng kampong nyoso. Tarètan. Tapè sabellunna omor 2 taon. Mon la omor towa makè nyosowa ta' napa, tarètan. Jhâ' ghâbây tarètan nè. Mon la omor lebbi 2 taon. Polana bâdâ la-bhâlâ nèka labu dhika pao. Labu dhika pao kalengngerran, tarètan, abit ta' enga'. Nè pas bâdâ orèng ngabâlâ. Wuh, ghâmpang tambâna. Apa? Ngalla'aghi aèng soso èko. Ngalla'aghi, pas posang ta' kèr-mèkkèr, pas ngalla' aèng sosona mattowana satengnga cangkèr, tarètan. Ngalla'aghi aèng sosona mattowana ènomaghi, bârâs, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah, bârâs. Dhing labit, pas bâdâ ngabâlâ. Ka sè mantona, ka sè ajhâmo aèng soso rè. Wong panjhennengngan bhâjjhrâ kèyaè. Makaènè, Pak. Wuh, bhâjjhrâ panjhennengngan nemmo tamba. Masalah abit panjhennengngan kalènger matè ampon. Pas bhâjjhrâ nemmo tamba. Napa sè ghâbây tamba? Aèng soso, can. Aèng soso sèra? Aèng soso mattowana, can. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Adhu, bu ngoca' innalillah, innalillah. Pas ngoca' ta' bisa polong bân binè. Buh, arèya ta' bisa polong bân binè rèya. Anapa, Kèyaè? Bojho' rèng pas dhâddhi tarètan mon aèng soso bân aèng soso. Ampon, bhunten, Kèyaè. Jhâ' kènto la panjhennengngan la towa, wah, ta' bisa pagghun dhâddhi tarètan. Sampè' acabis ka kètab bhâdhân, Pak. Ka Kè Ahmad Mahfud rahmatullah alaih. Masya Allah, ghulâ ghi' bâdâ è pondhuk nèka. Acabis ka Kèyaè, pas tanaca'è bâbi Kèyaè. Abdhina musibah kènto, Kèyaè. Musibah napa? Abdhina labu dhika pao kalènger kènto. Terros, èngghi ta' nemmo tambhâ, pas ètambhâi aèng soso. Alhamdulillah, dhâbuna Kèyaè ghi' nemmo tambhâ, dhâbuna. Ta' ka'dinto Kèyaè musibah. Musibah napa? Teppa' ka aèng sosona mattowa ka'dinto. Anapa? Èngghi pas ta' nèngalè long-polong bân binè' pas dhâddhi mahram. Cacat. Sè kala dheplok dhâbuna. Sè bisa dhâddhi mahram nèko mon sabulânna omor 2 taon nèko. Mon la dheplok aghâ' dhika makè ngabiyasa cèrèt ta' napa. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sami molja, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâddhi rèng binè' kènto molja, sabâb karabuwânèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Hadirin Bapak sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mandhârân bânnya' manfaat bân barokahna. Sakènto saos, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.